Mayo, agat panapon po kay katamungan. Talakad tamo po para king dalit apamuklat. King lagyan pa ang pananak, ang poning banal na espiritu. Amen. Inginu manatiliya kaya kayo. At keka ang timurin. Kapatid, kaniting kaduwang Domingo ning Koresma, gampanan tayong pasibayo, ing istasyon ning krus. Ing istasyon ning krus, makapalubya kini, ing pamaylasa, ing pangamate, at pamanyubli ng mebya ni nga pong Ginoo. Balikan tala, reting kwento. Dapat karoon kapatid, king pa magbalik tamo karating kwento, sana akit taya naman ing kwento tamo. Ing kwento ni nga pong Ginoo, ing kwentong maleldo, kwento yang tao. Kwento yang tao. It's an ongoing experience of our lives as disciples of Christ. At impakita mo kapatid, abang daramdaman talatang pamamasa, pamiguna at panalangin, ing nasa tamo sana, akit taya naman, king kaya katamong bing kwento ni nga pong Ginoo. At karinya pa mo maging mas makabaldugan ining stasyon ning krus. Halimbawa, yung mga palyari king Ukraine, ang po king Russia, king Giyera, may itong yung Holy Week karelate. Dakal, may nga mate, biktima ning Giyera. Ding may ate, luwa mo rin biktima pati rin pamilyang may ulila. Antila namang mete mo naman, kim pangalawa din kalugrang kimbi, rin magnegosyo, ding may ayaluwa pang biktima, ding Giyera. Makanyang kapatid, tayang lawen ining ganakan tamong kwento ning apong Ginoo. Malalyari agyang king kasalukuyan na panawon. Anyapin, idawon tayo tang istasyon, king karel tamong sariling kapag nasan, at kadwa kaya tayong kapag nasaning kaya katamong balen at kaya katang bansa, hinindaratang okasyon o eleksyon, yabe tayo ka rin kaya katampong intentions, king kaya katampong sakripisyo. And again, lastly, para king restoration of peace, na po karin king party ni Yato, king Russia, po pa king Ukraine. With this in our thoughts, na po, abi-abi tamo po king pamanalangin. Manalangin tamo. Ipaming at yubanwa. Pansamantala ni lalakwan, ing sablang karaptanan, ning aldodo ning pamibiyebye. Ban mitagulaling mapilan a pinandit, king pamigunam, karing mikakaragul abage, dikil lasa, kamatayan, at pamanyubli ng mebye, ning ginuming Heso Kristo. Tapukanan mo saring pusumi, king kaya kang banal na espiritu, banag king pasiknangan at saupantuki kaya ka, siping ning krus mo.
Palablaban mo ing kapanaligan, kasalpantayanan mi keka, layon patatagan mo ing kapanayan mi king nuan ang pamanyubling niya. Iti nga adwan mi, kilagyo ng Jesus, aming abos kaya kami, King Cruz. Amen. Amen. Untata na po ngini, King Mumunang Estasyon. Ing mumunang estasyon, ing tauling nga punan. Sa sambanda ka Siklawod ka po, po. Kristo, at Siklawod, layon, pupurian, pupurian. ulining banal mong krus, inadbus me iyato. iyato. Talakad ko po ngayon. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya Ligaya kaya ka, o o Ginoo. Kabang mamapunla, king waneng Jesus, ing tinapi. Te pasalamat ya king Diyos, pe miraso ne ing tinapi, at binyene karingkeyang alagad. Tanggapan yeti at kananye, itiya ing kanakong katawan, nganang sinabi. Kay ba't nanita king wane ing kopa, te pasalamat ya king Diyos, at binyene karingkeyang alagad, at nganang sinabi. Minum ko kaniti ikongan, uling itiya ing daya amaging tanda ning tipan ning Diyos. Ing daya kong mibubo, ba mi patawaran la kasalanan ding dakal ataw. Sasabihan ko kaya kayo, na ko minum pasibayo kaniting alak, hanggang eko inuman ing bayong alak, kambeyo king kayaryanang ibpako. Ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Siklod tamo po. Mapila na pinandit ka katahimikan para king pamigunam. Manalangin tamo. Tahimik pa mo po. Ipaming at subanwa, lubos mi mo kayang aintindyan, ing sablang kayapan adepatan ng Jesus, ipaming at subanwa, lubos mi mo kayang aintindyan, ing sablang kayapan adepatan ng Jesus para kaya kami, kanitang tinipon no ring kayang alagad, king tauling pamikatagon, bayu yamate. Tunggal-tunggal inos na labitis, banang itru kaya kami, ing sukat mong sumuyo kami, king metong at metong. At kabang kasulo nala, king dulang, pemiraso ne at dinakya karela, ing tinape, at pepay numanala naman, king kopa. Kusang lubneng dinawon, ing kayang sarili, para karing alagad na, at para kaya kami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan, ami kukulapot king biemi, saugli akalingwan mi, itang pamanyo yung tiro ning Ginoo. Kabang babiene kaya kami, ing kayang sarili, king Eucharistia, patatagan mo kami at pasiknangan kanita adake miya naman, ing kayang biye, at lugod karing kaparaming tao. Iti, yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, aming abos kaya kami, king krus.
Amen. Amen. Ipami at yukabanwa, misamba niya ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngini. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka, anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawol king tukso, nunikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing ginong Diyos at yukeka, nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria ng Induning Diyos, ipanalangin keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pa ko king krus, at mi pasubdian mi. Pakaluluwan mo kami. King bitis ning krus, akepakwa ng Jesus, at yu ing malugmang indo, binang malungkot, darami king anak na, angga ing biyena, mapatlud. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Magbalik na ka kanako, nagkatatakot pa kanako, tanaman luman katas turo kula, tuko na kaking aus kukeka, kalambat tanakag panilaya, uwi na ka negenina, uwi na ka, binlasan mo pamangan na magkasadya na, malaos ka ng kayarihan ng bayangin. Yung kaduang estasyon, yung pamanalangin ng Jesus, King Hardining Getsemani. Siklaw ta po, sa sambanda ka. Sasambanda ka po, O Kristo, Kristo, at layon Itangan, pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang iba't King Maya pabalita, agpang kan San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Karas na king bundok ding olivo, nga ng Jesus karela. Manalangin kayo, ban-e kayo manabu king tukso. Dinayo yang bagya karela. Siniklodya at menalangin. Ipa, nga na, nung malyari idayo me kakuing kopa, makanyan man, aliwaing kaburian ko, nuneing kaburian mo, yaing matupad. Pepakit siya kaya ing metong anghel, ay iba't banwa, at pepasik na nga nelog. Uli na ning mabayat a panamdamana, lalo yang menalangin taimtim. Tutulo ing pawas na, ame nga ring dayang papatak king gabon. Kay ba't nang menalangin, tinikdoya at beli kanala ring kayang alagad. Disnala lang matudtud, uli na ning maraguldang kalungkutan. Nga na karela, bakit matudtud kayo? Mibangon kayo at manalangin, ban-e kayo manabo king tukso. Ing mayap a balita, ing kakatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklod tamo po. Pinandit a katahimikan, bang migunam king kaduang stasyon ning krus. Manalangin tamo.
Malugod a Diyos, kabang ding alagad mo matutudla. I Jesus naman magdilidiliya at mabayat panamdaman, alangpat ng manalangin, ban mikabos siya king kamatayan. Pekiramdaman mo ingkeyang panalangin, uling kapamilataning pangasubli ng mebye, pe panagumpen me, baboning kamatayan. Karaniwan makatakot siya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanagapumikek ka, ing ikabos mo kami king kasakitan, kapanamdaman at king pamagdili-dili, abala mo mi kakawani kami keka. Pakiramdaman mo ring panalangin mi. Tapukanan mo kami king banal mong espiritu, kanita, patatagana kami at saupan matibe, manalig at tupad, king kekang kaburian. Iti, yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, amay ngabos kaya kami, king krus. Amen. Amen. Ipami at yukabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan in loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyemo kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Emo kaya pa isawul king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipmo kaking grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Hinduning Diyos, ipanalangin mo king makasalanan. Ngini ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus, at may pasublian mi. Pakaluluwan mo kami. King pamakirami na king keyang pasyon, mapayit ng lasa, alos enayakumkum, ang kakinging puso na, king sundang amataram, mitaglusan iyang layon. Talakad tamo po para king tutuking istasyon. Gawan meng malinis. Gawan meng malinis ing puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. Gawan meng malinis ing puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ginoo. O Diyos ko, malubos kakanako. Ngunit alam ko pas halukot mo. Ngunit maramol alunos mo. Masad mo lang kakong kasalanan. Kawan meng malinis ing puso ko. O kakong Diyos, o kakong Ing katlong estasyon, ing pangadala ng Yesus sa arapaning Sanhedrin. Sa sabanda ka po, Kristo, at layong pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya kaya ka o Ginoo. Pilit lang manintun, ebidensya ring pamuntok daring saserdote, ating kabilugan ng Sanhedrin, laban kang Jesus, bareng apapate, dakalang saksi ring minigawang patutu, laban kayo. Dapot biyag pangagpang, ing karelang deklarasyon, ating mapila na saksi, laban kayo, at ngarang migsalitang kalaraman. Dindaming sinabi na, lasakan ke ing templong gewang tao, at kilubring at lungaldo, mi talakad kong aliwa, aera gewa, ding tao. Makanyan man, emurin miyag pangagpang,
ing karelang patutu. Tinalakadya ing mata sa saserdote, king arapaning kapulungan, at kitla ni Jesus. Nanoy nga sabi mo, king bibintang dake ka? Bakit ka makibat? Bitas ang mekibat, Jesus. May natiliyang alang bulad. Nga nang kinutang pasibayo ning mata sa saserdote, ikaing Kristo, ing anak ng Diyos. Ako nga nang mekibat Jesus, at ikayo, akit siya ing anak ng tao, ang makaluklok king dani ng wanan, ning mayupaya, akit siya ing daratang, kambering biga, banua. Ing maya pabalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude Tampo. Manalangin tamo. Mapamakalulungib pa, kay batdeng inatulan ni Jesus, ang timong at nakarok at tao. Menintula pang saksing munye patutu, bayang mga intulid ni parusan kamatayan. Dakala ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas, usgahan mila ringaliwa, at kawangis detang matas a saserdote, manintun kaming miyayaliwang paralan, agyang pawagang kalaraman, ban apatutwanan mi mo sana, itang atul mi karela. Ilako mong lubusan karing kaya kaming kaisipan, ing tuksong magsalitang kalaraman, laban karing aliwang tao. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, amay ngabos kaya kami, king krus. Amen. Igpami at yukabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan niyang loob mo, kaya tisulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiyem mo kaya kami, king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Em kaya pa isaul king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo ka king grasya, ing ginuming Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babay, at nyo na panamaning bunga ng atyan mong, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalaim king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Talakad tapo para king tutuking estasyon. Itangan, nuno ka rin ing lukod, at pamikalugod, karin at siyuya ing Diyos, Ama. Lugod. Ingkapat ay istasyon. Ing pamamarugda at pamanguro ng suksok kang Jesus. Sa sambanda ka po, Si Claude ka po. Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ingyato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Inya pepakwaneng Pilato, Jesus, at pepabarug neng latiko. Ginawa lang koronang suksok, ding sundalos, at pinutong de, kimbuntok ng Jesus.
At pepasuluran deng imalan akule ubi. Lepitan de at ngara. Luwidya ingari ring hudyo at kaibat penampaling de. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklawud tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulong Diyos, bistaman alayang kasalanan, pemarugde at pitunganan koronang suksok i Jesus. Ingkya kami ngari penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan ng tinggap ing sablang bugbog, palmura at kalapastanganan, ding tampalasan, banikabos na kami king kasalanan at kamatayan. Ipang atsubanwa, kapamilataning kaya kaming pangabinyag, pinili mo kaming antimong kekang balayan, at gawa mo kaming metong abansang iniwi. Linyan mo kami, anting suging kaparian, talapanin muna ning kekang kayarian. Kapamilatan daring kasakitan adelana ng Ginoo ming Jesus, pagkalaman mo kaming tetagan, marap ka ring kapagsubukan, adaratang kaya kaming biye. Saupan mo kaming makatalastas king dewakan at kasakitan, apasari ning kaya kaming kasalanan at kakulangan. Pagkala mo kaya kami ing kapatawaran mo, dinan mo kami namang sikanan, gawang kapaglarinan. Iti yangadwan mi, king lagyo ng Jesus, amay ngabos kaya kami, king krus. Amen. Amen. Ipami at subanwa, misambahan niya in lagyo mo, datang kaya kami in kayarian mo, mi pamintuan in loob mo, kaya tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, kingaldo-aldo, ibiyem kaya kami, kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring salami kaya ka. Anti ing pamamatawad mi, karing mi kasalag kaya kami. Emo kaya pa isawol, king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mong Jesus. Santa Maria, Inuning Diyos, ipanalay mo king makasalanan. Ngeni, ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasubyang mi. Pakaluluan mo kami. Bugbog, taro, palmura at kalapastanganan, ing ikit ng bintunda, king anak ng pakamalan, e pamekagyo, king bitbatdet, timpalasanan. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Ing kalimang estasyon. I Jesus tinggap ne ing kayang krus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, king mayap abalita, agpangkang San Mateo. Ligaya kya ka o Ginoo. Nang tiknangan deng insultuan, likas de kang Jesus,
ing balabal, at te pasulod dang pasibayo, ing imalana, at kaybat, linwalde, ban ipako, king krus. Ing mayap abalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude tamo po. Pamigunam. Ding sundalos binilire, king gasgasan ng pago Jesus, ing mabayat a krus. Man pusanane at ibekot, king dalaning kalvaryo. Iting krus kapirasyang dutong, pinili ning kayang ipa, para king bugtong ng anak. Jesus, nga na kekatamo. Ding krusyong pupusanan, bunga nalo ning aldo-aldoyong pamibiyebye. Tanggapan niyong manyaman king lubyo, uling pinili nala naman ni pa para kaya kayo. King kakulangan lugod, adaraptan ning balayan niyo. Manalangin tamo. Jesus ko at Ginoo ko, at tinanggap king krus, ibiyem kaya kami ing grasyang pibuburian ming kaulan aldo-aldo, ing krus ning pamagpenitensya. Uling iti, eman kayanti ning kasakitan edelanan mo. Tulutan mo nga lang kayangganan pag nasan ming akit miya, ingipang malugod, layon manatili kami kaya, king bie alang kapupusan. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabos kaya kami, king krus. Amen. Amen. Ipami at syukabanwa, misamban ing lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiyem kaya kami, king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Em kaya pa isawul king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ing ginong Diyos at syukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang Hinduning Diyos, ipanalangin king makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Hesukristo at ing lumbe ning kayang kabanal-banalan na Hindu, king bitis ng krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. O krus mong pakamalan, duto nga panganganyamnan. Bukod ko iniling iniram, pagwagikot piagtagumpe, karing ka na kong kapate. E aliwano ne ika, ing tutong lunas ning sala, o krus kong sad tulaga, estandarte kut bandera, king kakumpa mailasa. Ing kanama estasyon, Jesus mi subsubya. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus ne iyato. Pamamasang ibat,
king libro ning propeta Isaías. Makanyan man, iya ing mibata king kasakitana, akya katamo mga intuliran, ing sakit asukat itamo sana ing memusan. Balatamo ing kayang kasakitan, parusang king Diyos manibatan. Oneng may sugat iya uli daring kaya katamong kasalanan. May bugbugya uli ning depa tamong emayap. Ing parusang kayang pigdusan, yang kaya katamo may kapaldan. Kinayap tamo king uli da ring barug, adig pa king katawana. May ngari tamong tupang may bating. Ing balang metong kaya katamo, minarapya king sarili ng dalan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Siklawod tamo po. Pamigunam, ing malugod a Ginoo, kabang lalakad diya, king pali ni Aldo, mamusan king krus. Biglayang ni dalusong at ni subsub, kayagnan ng nipatan niya kaya, ing krus ng pupusanan. Ing Diyos amayupaya, aking kaburyana, ni katawan niyang tao ulitamo. Bigla may naya, enea bekot man ing krus apupusana na. Manalangin tamo. O kalugod-lugod ay Jesus, amelupig king beitaning krus. Misubsob king gabon, baming apibalak, ing degulan ning ke kaming kasalanan, ang makalarawan king krus. Panigapumi king kekang divinong ganaka, saupan mo kaming mibangon, karing ke kaming kasalanan, at dinan mo keng sikanan, tupad karing kekang kautusan. Emiya tanggian ing kekang krus, Ginoo, uling iti yang kekang kaburian, at makasadyakeng magpakasakit para keka, at para karing kaparaming tao, kapilan man. Iti yang adwan mi king lagyo ng Jesus, ame ngabus ke kami king krus. Amen. Amen. Ibani at banwa, misamban ing lagyo mo, datang ke kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing lob mo, ket sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ibye mo ke kami king Aldongeni. Ampong ipatawad mo ke kami ing salami keka. Anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mangaya mo ke paisawul king tukso. Nune ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ang bunga ni nga tiyan mo, i Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, Pakaluluan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Jesucristo, at ingumbening kayang kabanal-banalan ayindu, king bitis ning krus. Amen. talakad tamo po para king tutuking estasyon. King bayat ning Santa Cruz, apupusan ng Jesus, agad siyang mi pasubasub,
Ibrang lupa na mingut-ngut, king gabo na malikabok, sa katinig doon na neman, mga likig ya katawan, ala na ke kometong man, kana kungen ni dumame, kening kakong kasakitan. Ing kapitong estasyon, Siklaw tao. si Jesus sinapanay Simon, Sireneo. Sa sambanda ka po, Kristo, at layong pupurian. Itamungan. Ulining banal mong krus, inatbus me inyato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Likwa na Jesus, ing lugar ay ito, at mintaya king sakop daring syudad, naning Tiro at Sidon. Ing meto nga babaeng taga Kanaan. Manok nangan king lugar ay ito. Linapit siya at nga nang dinalong. Makamalagino, anak ng David, manunos ka po kanako. Alip na ng demonyo ing anak kong babae, may sakit siyang tuto, daralanan. Ing maya pabalita, ni kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude tamo po. Pamigunam, ing si kananang Yesus, mayayagas no, at dili enane abekot, ing mabayat a krus. Ding sundalos, ikit de at pinilit isimon, si Reneo, ban sumaup kang Jesus. Uli ding takot da, pota mateya king dalan. Ulit-ulit nga ng Jesus kaya katamo, saupan mo ko king hanggang sikanan, at kagiwan mo. Dinan meng pamangan, ing danupan. Painuman me ing mau. Paimalan me itang lubas. At balang depatan mo, iti king peka malating diling kapatad mo. King lagyo ko, iti depat mo, kako. Manalangin tamo. Binang kaluguran hay Jesus. Alang tutol, pisanan me, ing mabayat a krus. Ulining ke kaming kasalanan. At pamagkulang king kaparang tao. Tulutan mo sanang maging Simon Sireneo kami naman, kaniting kasalukuyan. Painggulutan ing pansariling kaburian. Saupan miladetang kapatad ming mangailangan. Ban kanita, atukyan mi ing kekang bakas, at akamtan mi ing be alang kapupusan. Iti ang aduan mi king lagyo ng Jesus, ameng abus ke kami king krus. Amen. Igpami at yu kabanwa, misamba niyang lagyo mo, datang ke kami kayarian mo, mi pamintuan niyang lubo, ket isulip, antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiye mo ke kami king aldo ngeni. Ampong ipatawad mo ke kami ing salami keka. Anting pamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mga emo ke paisawol king tukso. Nunay, kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mit mo kaking grasya, ing ginuming Diyos sa tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, nuwan niya pa naman, ing bunga ng atyan mong, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pakuking krus, at mi pasugliyang mi. Pakaluluwan mo kami.
ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Kristo. Ating lumbening kayang kabanal-banalan ay indo, king bitis ning krus. Amen. Amen. Talakad tapo para king tutuking estasyon. Sinaguli mo manitang insi monti ng bayukya, dit mo man me kapaldanya, king maragula pagal na, ning ginong manyak lungsala, ti bata nangan ping tuto, ni tining mama mong kordero, kagulot ng sirineo, karinderik postinuro, king bundok na ning kalbaryo. Ing kawalong estasyon, i Jesus pematulano ring babayi ning Jerusalem. Sa samban da ka po, Kristo, at layon pupuriyan. Siklawat kayo po. Ulining banal mong krus, inatbos me ingyato. Pamamasang ibat, king mayap a balita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Tutukyan de ring dakal a tawo i Jesus. Kabilang la kareti, ding babaeng manangis at managulele ulina. Belikda na lang Jesus at sinabi na karela, anak ng babae ni Jerusalem, eyo ko tatangisan, ing tangisan nyo, yaing kayong sarili, at ding kayong anak. Tandanan nyo ini, kapalad na ring babaeng bao, ding kapilan man menganak, at kapilan man pasuso, karingal dodeta sa biyanda ring tao, karing bundok-mundukan. Kambilan nyo kami, uling numakanyan ing ararapat da, king tanaman, potang sagiwaya, nano kayang marapat, potang malangiya. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklawot tamo po. Pamigunam, ing pakamal ng Jesus karing anak ning Jerusalem, aburi ng kupkupan at ampunan king kayang lugod at pakalulo, me biguya. At nyening asagananala ding banala babayi, luwan ning syudad ning Jerusalem. Menangis lang kapahit-pahitan, uling tengalandeng matulid, ing masangil apanga parusa, ning Ginoo. Manalangin tamo. O binang malusak a Ginoo, king panakit mo ke kami luwadaring banal a babayi, king kekang kasakitan. Pepagana mo ing karelang sariling kasalanan at kakulangan. Yang dapat dang tangisan, aliwa ing kekang kasakitan, king luwaning tune pamanisi. Mandatila sana ke kami kapilanman, ing kekang grasya at lugod. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabus ke kami, king krus. Amen. Igpami at syuka banwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kami ing kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo king aldongeni, ampong ipatawad mo ke kami,
Insala mi keka, antiing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mga emo ke paisawul king tukso, nune ikabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, ingginong Diyos at tsukeka, nuan ka karing sablang babay, at nuan niya pa naman imbunga ni nga tiyan mo, Yesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasubyan mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Jesucristo, at ing lumbening kayang kabanal-banalan ay hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Karin man king lansangan, ating ikit na numpilan, babaeng panluan-luan, para lang malumbe, karelayang tatangisan, nga nakarela ning Ginoo, o taong lalbe kanako, ing salayong tangisan niyo, ampo na pinding anak yu, aling kasakitan ko. Ing kasyam ay istasyon. Ing pangapako ng Yesus, king krus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, king mayap abalita, agpang kang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. At delare i Jesus, king luwal aw sandang Golgota. Ing kabaldugana, lugal nimbungo. Dininandeng alak asemutanan mira, dapot ena ininom. Pinakure king krus at pirakera-kera ding sundalos, ing keyang imalan. Mipagsapalaran la, ban abalura nung isanong dake ing mga intulid king balang metong. Alas 9 na ning abak, inyang pinakure king krus. Sinulat de king babo ning krus, ing dalum laban keya. Ingari ring Hudyo. Kayagnan na lang mi pa kong Jesus, di nga duwang tulisan, ing metong king banda ng wanan, at ing metong king banda ng kaili. Ing mayap abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurien keka o Kristo. Siklawod tamo po. Manalangin tamo. Mapamakalulu at mayupayang Diyos, pinakure king krus hi Jesus, uli ning kekaming kasalanan. Pibatana at tinggap manyaman king lubna, ing lasa at kasakitan, bana kaming ikabos, king pangayalipan, king kasalanan, at king alanganggang kamatayan. Manatili kang kayabe mingeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mo kami. Patawaran mo ring kekaming kasalanan at kakulangan. Bisan metungan mo ring pisagsagan mi,
Ulwan mo ring mengaspak ming puso. Layon, ibalik mo kami, king bayong biye. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus. Amengabos king krus. Amen. Ipami at yukabanwa, misamban niya in lagyo mo, datang ke kami in kayarian mo, mi pamintuan in loob mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiye mo king aldongeni. Ampong ipatawad mo ke kami, ing sala mi keka. Antiing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mga emo ke paisawul king tukso, nune ikabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginon Diyos at yukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman ing bunga ni ngatyan mong Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan. Ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasubliang mi. Pakaluluan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Jesucristo, at ing lumbening kayang kabanal-banalan ay hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Magbalik na kanako, nagkatatakot pa kanako. Tanaman lumang katas, turo kula, tupo na kakingaus, kukeka. Kalambat tanakag paninaya, uwing na kami kenina, uwing na ka. Pinlasan mo pa mga magkasadya na, malaos ka pang kayarihan ng bayong biye. Ing kapulong estasyon, ing pamagsalita ng Jesus, iba't king krus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Ulining banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang iba't king maya pabalita, agpang kan San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Piglibak niya naman ning metong karing kriminal ang makabitin. Ngana, aliwawari ika ing Kristo, iligtas mo ing kekang sarili, at pati na ikami. Dapat sabiyanane ning kayabe no, ngana, ala na kang takot king Diyos, ing parusang tinggap mo, kapareho ning kaya. Matulid para keka ing magdusang antikaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapat ing taong iti, alayang pitasang depat ang marawak. At kaybat sinabi na kang Jesus, Jesus, ko sana kakalingwan, potang datang kang bilang ari. Nga nang Jesus kaya, ing katutuan sasabihan ko kaya ka, ngeni murin, akaya bera ka, king paraiso. Igmayap abalita ning kaya katang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklod tamo po.
Manalangin tamo. Alanganggang Diyos, king panahon nung ding libo-libong tao, mayayawos lang mate, karinggera ding karelang pekapun. Atin kaming metong aari, amidawon king biena, king pamikilaban, king kasalanan at kamatayan. At busal ning kayang lasa at kasakitan, minapseyang amano ning kangasnawan. Yesus, ketang mayap at tulisan, pepatawara ning kasalanan, at inabene king kayang alanganggang kayarian. Ipa, pagkalaman mo kaming sikanan, tuki king paralan ng Jesus, busal din ke kaming lasa at kasakitan. Saupan mo kaming magmasakit, karingke kaming kapatad, manyundong babye kasngawan karela. Darake karela kingkekang pamamatawad, kingkekang pamaglingap, at kingkekang biye. Manano na sana misa na yaldo ikengan, akwaming makapakiyagom keka, king alangangga mong kayarian. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame ngabos ke kami, king krus. Amen. Ipami at yukabanwa, misamban niya ing lagyo mo. Datang kaya kami ing kayarian mo, mipamintuan in lub mo, ketisulit, antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyemo ke kami king aldongeni, ampoing patawad mo ke kami, ing salami keka, anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami. Mga emo ke paisawul king tukso, nune ikabus mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipmuka king grasya, ingginon Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babayi, at nuwan niyang pa naman, imbungal ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, induning Diyos, panalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pa ako king krus, at mi pasublian nge. Pakaluluan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Jesucristo, at ing lumbenang kayang kabanal-banalan ay indu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Kawan malitis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Kawan malitis ing puso ko, o kakong Diyos, o kakong Ginoo. Ing kalabing metong ay istasyon, i Maria ampo iwan, king bitis ning krus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpang kang sanwan. Ligaya keka o Ginoo. Makatalakad siya lelening krus i Jesus ng imana, at ing babaeng kapatad ng imana, i Mariang asawa ng Cleopas, at i Maria Magdalena. Panakit ng Jesus kang imana, at king pakamala ng alagad, ang makatalakad ka rin. Sinabi na kang imana, babae, o yan ing anak mo, at nga naking alagad, o yan iima mo, at manibat na kanita, inampunan ni ing alagad, king pibale-balena. Ing mayap abalita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Siklod tamo po.
Manalangin tamo. At sugatane ing puso mo ning kalungkutan, akasing taram ning metong apunyal, nga nang migsalitang Simeon kang Maria, king Kalbaryo, aranasane ning Birhen Maria, ing kabuwang propesiya ng Simeon, at misan pa, asabi na king keyang puso, malyari kabud kanako anting gingkas mong amano, alang ninuman king yatu o Ginoo, ing linugod keka, anting kekang indu, ating lugod mo keya alang maigit king sabla. At atyo ka rin, saksi at kayantabe king keyang dusa ang makapagligtas. Pigkatiwala me ing kekang indu, king kekang kaluguran, aalagad iwan. King pamanibala kang wan, kang Maria, pigkalubme ing meto ketawan, uling binyeme ke kami, ing malmungindu, amalugod karing anak na, antimo ika. Itiyang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ame nga buske kami king krus. Amen. Ipami at yung kabanwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo, mipamintuan nin lub mo, ket isulip antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiye mo ke kami, king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, ring sala mi keka, antiing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mo kay pay Saul king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginon Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babayi, at nuan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Mariang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, ami pa ako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Hesukristo, ating lumbe ning keyang kabanal-banala na Indo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Nung lugarining lubog at mamikalugod, halin at siya'y aing Diyos, amalugod. Nung lugarining lubog at mamikalugod, halin at siya'y aing Diyos, Ing kalabingaduang estasyon, i Jesus meteya king krus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon popurian. Uli ning banal mong krus, inatbus me ing yato. Pamamasang ibat, king maya pabalita, agpangkang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Niyang mag-aalas 12 na ning ugto, may ralumdum king mabilog a bansa, ang gaking alas 3 ning gatpanapon. Mila koya sala ing Aldo, may gabakya king libutad ing kortina na ning templo. Nga nang kinulisak masikan Jesus. Iba, karing gamat mo panabilin ke ing kanakong espiritu. Kay bat nang sinabi iti, may patludya inawa. Ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude, tamo po.
pamigunam. Ingatlong oras ng pamaghingalo ning Ginong Jesus, ami pa ko king krus. O iti ing krus ameging mumunang biling pulpito, mabilog ayato. Ketino inapsen ning Gino ding pitunang amano. Testamento nala ning lugod na kekatamo. Emo reti ring binyena. Nune mismo ing biena. Binyene king metong ayato. Manalangin tamo. O Ginong Jesus, anak ning Diyos amabie, mete king krus king ulimi, ipagkalub mo ing kekang kapatawaran, karing dapat ming kasalanan, at iabe mo kami king kekang paraiso. Ipanigapu mi naman, mapa makalulong Jesus, emo kami paimburisan, uling mau kami king lugod at pakalulo mo. King kamatayan mo king krus, metupad na ing misyon mo, ikeng lelangan mo, at uli nanita, daraon mila dingke kaming kaladwa, at ipanibala karing gamat mo. Iti yang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ameng abos ke kami king krus. Amen. Ipami at yukabanwa, misambanyeng labyo mo. Pipamintuaning lub mo, kete sulip, antibanwa. Ing kakanan mi, king Aldo, ibiye mo ke kami, king Aldo ngeni, ampon ipatawad mo ke kami, ring sala mi keka, anting pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emo ke ipaisaul king tukso, nunay ikabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginong Diyos at yukeka. Nuwan ka karing sablang babay, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakaluluan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginong Hesukristo, ating lumbe ning keyang kabanal-banala na Hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tapo para king tutuking estasyon. O Diyos ko, ginungig pa, Diyos ko, ikanang bala, kekake po paniwala, kaladwa kong kekang tingka, kanining katawan lisya, kaya rin na kitang gikas, ning makayubong Mesiyas, mignanaluyang banayan, dingdong buntok na king labwat, ing inawa na may patag. Ing kalabing atlong estasyon, ing pangakutkot ning bangke ng Jesus. Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupuryan. Uli ning banal mong krus, inatbos me ing yato. Maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Ginoo. Ating metong nga lalaking milagyuang Jose, tao ya Arimates, ing metong karing balenda ring Hudyo. Mayap ya at gagalangan dering tao. Kabilang ya karetang manaya, king panyatang naning kayarian ning Diyos. Bistaman, miyembro nening Sanhedrin, eyanayon king desisyon do, at depat kang Jesus. Pintalan ne Pilato, at inawad ne ing bangke ng Jesus. Inyang kildes ne ing bangke, binalot ne king ulas alinen, at binili ne king kutkutan alinukib king batu, aepabitas sang may gamit. Aldo Biyernes kanito, at malapit nang magmula ing Sabat. Tinukila kang Jose, ring babaeng talatuki ng Jesus, manibat Galilea. At ikit do, ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin king bangke ng Jesus. Kaybat na nita, minulila at migsadyang pabanglo at mira para king bangke na. Migpainawa laking aldo na ning Sabat. Antimo ing yuyutos na ning batas.
ing maya pabalita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Si Claude tamo po. Manalangin tamo. Lubos mayupayang Diyos, mapilan lang malumbe at magdilidiling alagad, ding mikuldas ketang malabangke ng Jesus, ibat king krus. Lubos pepaimburisan, ding keyang kakaluguran at talatuki, ing keyang malabangke, kitkutde, king meto nga inandam mong kutkutan. Itampo, lubos, Igpa, emi lubos aisip king meto nga tao, malyari neng idaw ning biyena, para karing aliwa, ang gana king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ingkeyang kamatayan, balamu wari, yana ingkeyang kawakasan at kasiran. Dapot, kapamilatan ning panlalawe ning kasalpantayanan, ingkeyang kamatayan at pamanyubling miye, yang penibatan ning bayong biye. Saupan mo kaming tanggap manyaman, karing lubmi, karing kapagsubukan at kayalan palad, ning ke kaming biye, mit mong kapanayan, king pamanyubling miye, at alanganggang biye. Itiyang adwan mi, king lagyo ng Jesus, amengabos ke kami king krus. Amen. Igpami at di ko banwa, misamban niya yung lagyo mo. Datang kaya kami yung kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiye mo ke kami, king aldo ngeni, ampo ni patawad mo ke kami, ring sala mi keka, antiing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, mo ke ipaisaul king tuksu, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapong Mariamit mo kaking grasya, ing ginong Diyos sa tsukeka, nuan ka karing sablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Isus, mi pa ako kayong krus at mi pasublian miye. Pakaluluan mo kami, ing pamaylasat kamatayan ning Genong Heso Kristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banalan na Hindu, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po para king tutuking estasyon. Ing kalabing-apat ay estasyon. Ing pamanyublinang Mebye, Jesus. si Claude Tampo, sa samban, Sa sambanda ka po, Kristo, at layon pupurian. Uli ning banal mong krus, inatbos me ing yato. Pamamasang ibat, King Maya Pabalita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginoo. Kalabas ning Sabat, sinalilang babanglo di Maria Magdalena, Salome, at di Mariang ima ng Santiago, ban ikuskusda king bangke ng Jesus. Abak amarano ning Domingo kanita. Kabang dalan, ngara king metong at metong. Nino kaya ing makasawop kaya katamo, ba nilakone ing batong makasalabat king pasbol ning kutkutan? Inyang lumawela, ikitda ing makalakone ing batu. At inyang linubla king kutkutan, ikitde ing metong akayanakan alalaki, makaluklukya king dane uwanan at makaimalan niyang maputi.
May nga takutan la. Kayo tatakot nga naniting lalaki. Panintunan niya Jesus ning Nazareth, ing mipako king krus, alane keti, sinoblining mebie. O yan ing lugar nung nukarinde binili. Inya makona kayo, at sabihan nyo kang Pedro, at karingaliwang alagad, king muna ne kaya kayo Galilea. Das na nyo ne ka rin, antimo ing sinabi na kaya kayo, kanita pa. Si Claude, tamo po. Manalangin tamo. Itamuan. Alang hanggang mabiye Diyos, ingke kaming karanasan, patutuana kingalakang patugot mamiglake kami. Karas daring babayi king kutkutan, mga pamulalala, ulining ikit deng makalisyana, itang batong makasakap king pasbol ning kutkutan. At kalugda king kutkutan, mga takutan oman, inyang ikit de ka rin, ing metong anghel. Ing misteryo ning biye, kamatayan at pamanyubli ng mi Jesus, papasyag na ke kami king busal ning karalumduman, magkalam kang sala, king busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran, king busal ning pamipanasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan, at king busal ning kamatayan, magkalam kang biye. Isundo mo kaming bibiglan, kambening kekang pamanantabe at kalingapan, karing ke kaming biye, ampon king mabilog ayato. Itiyang adwan mi, king lagyo ng Jesus, ameng abos ke kami king krus. Amen. Ipami at kabanwa, misamba niyang lagyo mo, datan ke kami ing kayarian mo, mipamintuan ning lub mo, ke tisulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiye mo ke kami, king aldongeni, ampon ipatawad mo ke kami, ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi, karing mi kasala ke kami, emo ke paisaul king tukso, nunay kabos mo kami, king sablang marok. Amen. Bapo Maria, mitmo ka king grasya, ing ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babae, at nuwan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, nginduning Diyos, ipanalangin mo keng makasalanan, ngeni ampong king oras ning kamatayan mi. Amen. Ginong Jesus, mi pako king krus, at mi pasublian mi. Pakalulwan mo kami. Ing pamaylasat kamatayan ning Ginoong Hesukristo, ating lumbe ning kayang kabanal-banalan ayindo, king bitis ning krus. Amen. Talakad tamo po. Ing pamupos, panalangin, ampon, ing bendisyon. Ing ginumanatili kaya kayo, At keka antimore. pamamasang iba't king may pabalita, agpang kang San Mateo. Panakit da kaya sinikudla kayong arapan na pistaman mi kakunula paring aliwa. Lepitan na lang Jesus at nga nakarela, ing sablang kayo payan karing banwa at kaya tiking yato, mi biye ka na ako. Ulinita, munta kayo at gawan nyo lang alagad kuring sablang bansa. Pinyagan nyo lang kilagsyuning ipa at ning anak at ning banal ay espiritu. At ituruyo lang tupad king sablang inutos ko kaya kayo. Tandanan nyo, kayabeyo ko, kapilan man. Karang kapatading maip ng balita ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Mapilan mo pong aman, luklok ko po sa agli.
Sana po habang pigunaman talareng bayong istasyon, na po, pansinan nyo la, naning difference, rening lumang istasyon ake katang pigugunaman. Ano po, katingkad itang difference na po. Nung kareng lumang istasyon, mayari yaking pangamatay ng ginutamang Yeso Kristo, king pangakutkut na, ne po. King ba yung istasyon, ne po, api gunam-gunaman ng Santa Iglesia, in kasalpantayan tamo, mayari king lungkot. In kasalpantayan mo, mayari king dalumdum ng kutkutan. In kasalpantayan tamo, makasentro yaking pama, nyubling, may biyening apong kinu. O ita po, ing bayong istasyon ng krus, may pupusya king kalabing apat istasyon, yapin ng pama, nyubling ng mebiye ng ginutan sa Kristo. Sabi ko nandin, repo nga, alanyang mumu, nanding mumu na magumpisa tamo. Ing istasyon ng krus, niya mo kwento ng apong Ginoo. Ing istasyon ng krus, kwentume, kwentuke. Kwento yung tao. Ing kwento ng Jesus, ing pamaylasan na, ing kamatayan na, ing pamanyubli ng mebye, ing kwento ng kapupulutan niyang aral. Ne? Mayayakit yung biyata mo king biyanin nga pong Ginoo. Ako po, metong kareng paborito kong stasyon. Siguro kayo tingang malapit kayang puso yun. Yako itang panibala ng Jesus, in kayang ima. Kalapit ka nga ako itang stasyon na ito. It speaks of a son who loves his mother. Penabili ni Jesus, anyang choking krus, in kayang ima. At malapit lang kayang puso tamo rating istasyon. Kaya karoon kapatid, sana akit tayong kaya katamong biye. King biyening apong Ginoo. Watuto dakal tamo danasan, krus sa kailangan tang pusanan. Pusanan may krus, tuki ka na ako. At yung tamong krus, dapat tandaan niyo po, yung krus may pupus, yung stasyon ng krus, may pupus, king, lungkot. Po, makanya mo naman king biyeta mo. Dakal tadanasan na krus, pero pibatan tala. Bitbitan tala, kimpagota mo, sadsad tala, uling ing kayang gana na yapin ing pamanyubling mebye. Kalaguna po, nung makanying kaya katampong pamigunam king istasyon ng krus. Niya, itang porting station, sa gyampong malambat yan, alos metong niya pong oras. Pero sana, akita mo ing kabalduga na nini, kimbye mo, kimbye ko. Karinya mas mikakalasa, karong kapatid, at mikakasustansya, kapatid, in kaya katang pamigunam king stasyon ng krus niya. Sana panagkat tayo pa po, kaniting kaduang biyernes ng Kwaresma, dakal salamat, karing menu muna king stasyon ng krus, sinakala po, ilanang po miglid, karing kaya katampong pamamasa, po, palakpantal po rin, Barangay San Isidro. Nga, katanda ko po, balang biyernes, alas 4 na po, ninggat panapon. Then pong bisang magstay para po king banala misa, sana po makapakyabetan po, isadsad tanya po, kay bat na po nini, mag-misa tamo pong abe-abe. Siklawud tampong ini, para king pamigunam at panalangin. Manalangin tamo, ipaming at syubanwa, mananasanang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli ng mebye, Jesus, mikapmuan kami king kapanayan at tula ning kayang bye. Matibe manalig king kayang pamanatili busalmi at king kayang upayang tagkil kaya kami. Ampong misanmetong kami. Mananasanang mikasikanan kami at upayang miyatad king kayang lugud, ampong kapayapan, karing sablang taong akatagpo at akayabe mi. Iti ang adon mi, kilagyo ng Yesus sa kaya kaming Ginoo, manggaman king alanangga. Talakad ko po ngini, para king tauling bendisyon. Ing Ginoo, manatiliya kaya kayo. At keka antimo. At bendisyonan na kayo po ng Diyos. May panito, kampiran kaya akong pamilya, kilagyo ng ipa, ampon anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Umay na kayo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos.
katamangan. Pusana ning krus, tugi kang kanako. Pusana ning krus, maglakad ulot ko. Lumimik pusana ning krus, tugi kang ako, harapat talimo. Lumimik pusana ning krus, tugi kang ako, harapat talimo. Pares Pasalamatan ng Dolor Bonus, Gemma Tomas, Esmas Family, Noel and Lalaine Canlas, Willie, Dick and Daya, Third and Ryan Laksina, Olivares and Javier Family, birthday pasalamat ng Roel Castro, at King Special Intention ng Nelly Simon, at King Kapaldana ng Violeta Darwin James, at Yulinesana King Kaladwana Nuncio Javier. Ngini po, agkatanda ko po si Cloud para pangadyan tayo po ing Horacio Imperato. O mapamakalulu, ang pamapagmalasakit ay pami. Aminan mi rin kasalanan mi. At magpakumbaba kaming malalapit keka, banmanakit kapatawaran ng pombye. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19.
amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal at tao. Adon mingin ni Keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iyatsat may kaya kaming makawulo mong gamat, ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasiklangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo, ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, ang tabayanan mo lo, rin tawong mi tutukal manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus no, iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring sablang lilingap, karing mi salunan, ban makasuyulo, karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabalasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo, impamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap, karing masakit, mula pa buren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo lo, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkala mo kaya kami, ingrasya mo kareting masakit a panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawop kami, karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, paulining masabal, at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon taryana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti, adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Simón Apostol, Nuestra Señora del Pilar de San Simón. Kilagyo ng iba, poning anak, ang poning Diyos, Espiritu Santo. Amen. Luklok, tamo po. Pasibayo po, mayap, agat panapon po kay katamungan. At suta na po ngini kingaldo, Biyernes, ning mumuna ng Domingo, ning Kwaresma. Isadya tala po rin kay katamong sarili, king pamipapuri, at pamipasalamat king banal, a Eucharistia. Paunang salita. Nung akwa tamong mamatawad, o patawaran daring aliwa, iting Kwaresma, maging metong yang tagumpe. Ezekiel, tuturuna, king agyamang responsablita mo, king lipunan, anong nuta mabibye, ing si kakatawo, ke katamu, tatalakadyo, arapaning ginu, karing adwanang sariling bitis. Etala pamarsalanan din ke katamong pengari, o ing lipunan, para king dewakan a depatan tamo, o ing kayapan, ay etagimpanan. Ing ginu, magsalitaya tungkol king pamagkasundo, ning metong at metong. Malagwa, ing makikasundo, king kasalang. Makanyan man, ing ginu sa sabiyana, ing makipagkasundo tapa mo, king kakatang kapatad, bayo tami bidawon ayin, king altar. Talakad tamo po at ikatantayo, ing dalit apamuklat.
Kilakiningi pa ang panganak, ang ng Espiritu Santo. Amen. Ing Ginoo enay kakatula, ing kamatayan ing metong apalpikasala. Dapat pag nasaning sumisi at mi, ing kayang kapatawaran at kapayapan, manatiling parati kaya kayungan. At keko ang timurin. Kapatid, bayo tala dalan king altar, ding kaya katamungayin, makipagkasundo tapa mo king Diyos at karingaliwa, batang maging karapat dapat magmasusi, karing banal ang misteryo. Yagkastangin ng miyag na nagnaning kapanisyan, magkumpisal ko, King Diyos, amayupayang tuto, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nito, ipanigapu ko ka Santa Mariang Kapilanmang Birhen, karing sa Blanganghel ang Pong Santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sanang ganak himbi alanangga. Amen. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Gino pakalulu. Gino pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king pamangiling mi king Kwaresma, so na kesanang magbayo at magsadya para kimpa magmasusi mi, king kamatayan at pangasubli ng Mebye Kristo, ang mabibi at magari kambemo at ning banal ay Espiritu, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanangga. Amen. Lukluk tamo po at makiramdam king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, King libro ning Propeta Ezekiel. Nung tuknang yang darapat pamikasala, inge maya patawo, at pamintwanala ring kautusan ko, nung daraptana ing matulid ating mayap, eya mate, sigurado yang mie. Mipatawaran la ring sablanang kasalanan, at eya mate, uling depat na ing matulid. Potagalang isipan mo, king tutulako na nga kakit king mamamate ing tawong emayap, nga nang kukutang ning Ginong Diyos. Aliko, mas burigeng akit sumisi at mabiye. Nung tuknang yang darapat mayap ing tawong matulid, at pagumpisa ng daptan ing sablang emayap, ing makasumaming bage a pamanyaptan daring taong emayap, manatili yang mabibye, aliya, makalingwan na ing nanuman karing mayap adepat na, mateya, uli na ning alayang katapatan, at uli daring kasalanan na. Dapot, sasabihan niyo, makatuliran ing daraptanan ning Ginong Diyos. Makiramdam kayo kanako, ikayong Israelita. Isipan niyo, king ing paralan na ning daraptan ko, matulid, ing kaya kayong paralan, ing matulid. Potang tuknang yang darapat mayap ing taong matulid, at magumpisayang dapat emayap at kaybat mateya. Mateya, uli na ning emayap adepat na. Potang tuknay yang darapat pamikasala ing tawong emayap at daptana ing matulid at mayap. Iligtas na ing biyena. Akilala na ing daraptana at tuknang yang darapat pamikasala inya mate, manatili yang mabibiye. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat, ing pakibat tamo, nung tatandanan mo lamo o Ginoo, ring keking kasalanan, nino inge miyatulan. Nung tatandanan mo lamo o Ginoo, ring kekeng kasalanan,
Nino, ing emi atulan. Manibat king kalalaman mamaus ko keka o Ginoo. Pakiramdaman me ingawas ko at ing pamanyawad ko king saup mo. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, Nino, ing emi atulan. Nung tatandanan mula mo ring keking kasalanan, Nino, ingemi atulan. Dapat ika, patawaran mo kami, nung inya kailangan dakang pamintuan. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, Nino, ing emi atulan. Sabik kong manaya king Ginoo, uling panaligan ko itang pengako mo. Panayan ke ing Ginoo, may gitpa king pamanaya ning bante, king panyatang ning abak. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, Nino, ing emi atulan. Israel, manalig ka king Ginoo, ing lugod na alang kupas, at paratiyang makasadyang magligtas. Iligtas na ing Israel abalen na, king sablanang pamikasala. Nung tatandanan mula mo, o Ginoo, ringkekeng kasalanan, Nino, ing emi atulan. Talakad tapong ini, bang parangalan ning mayop, abalita. Eko matulang akit mate ing metong ang makasalanan nga na ning Ginoo. Mas burike pang akit tuknang kimpami kasala na at miye. Inginu manatili kaya kayo, At keko antimurin, pamamasa may pabalita, agpang kang San Mateo. ligaya keko o Ginoo. Sasabihan ko kaya kayo, nung ila igitan ding talaturuning kautusan at ding pariseyo, king pamanupad king kaburyaning Diyos, kayo milub king kayaryaning banwa. Dimdam yu king kanitang minuna mituro kareng tao, eka makamate. Ing ninumang makamate, mika pakibatan niya, king harapan ning husgado. Dapat ngini sasabihan ko kaya kayo, ninyo maning memwa, king kapatad na mika pakibatan niya king harapan ning husgado. Ing ninumang maninsulto, king kapatad na, mika pakibatan niya harapan ning Sanhedrin. At nino maning sumabi king kapatad na, ala kang isip, miyugseya king api ning impyerno. Uli na niti, nung atin kang yayain king Diyos, at aganakamo king atin yang samang lubke kayong kapatad mo, lakwan mo, ingke kang yayain king arap ning altar, at munta ka pa mong makikasundo, king kaya kang kapatad, kanita naka magbalik at mayin king Diyos. Nung ating mandalum keka, makipagkasalese ka, king mandalum kabang ating panawon. Bayo nakayarap king usgado. Nung ali, intriga na ka king ukum, at ibiye na kaya kaning ukum karing pulis.
at ikulong ka ring pulis king sukulan. Sasabihan ko kaya ka, karin ka manatili hanggang eka makabayad king katataulian asentimo. Kapatid, ing mayap ng balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tamo po keng pamilya. Meron po ka rin obra ketiking kekatang parokya yapin pa mag-grass cutting. Aru, lakwas na po tang kawuran. Itoto, minsan magreklamo yaw, uling, kaka-grass cut pa mo, parumigo pa mo, tutubo na. Apansina na, tutubo na, parumigo pa mo. Bagus, alos regular, neng kay mag-grass cut. Po. Anyapin na tutupin, sapat minsan, ing maputot mo. Kailangan minsan, nung brimumila ko, kailangan mong mamutput. Kailangan mong maputput. Pati na itang peka uyat. O itang peka naos mo kanita. Root, ing uyat na ning dikot. Alimbawa, kailangan maigot. Maigot, maputput. Pati na ing yamot. King medical term, po, ating pong amanong radix nga na. Ing yamot ning amanong radix, yapining radical. In medicine, the term radical means removing disease, source. Halimbawa po kareng babay, atin na pong amanwan radical mastectomy. Isto po yung amano ko. Pangala ko na po kano mismo itang salo ning babae, bangketa miligtas siya king breast cancer, mas value po rin babae. You have to remove everything. Radical mastectomy, awus da po kano kanita. Po, bigla ki nga gana kayo ako, yang mabiyaya po, bayamete, minunay po may diagnose, cancer po king matris. At ang payawus da kaming mikakapatad, metong yamong po yung solusyon. Father, the only solution para more or less malaking chance ang mag-survive si mother, dahil stage 1 pa lang siya noon is to remove the whole ovary. Hysterectomy nga us ka rin. I hope, ito na rin medical terms ko. But, the problem is kang mamu na diabetic, kadua, high blood yan naman, katlo, medyo maragulimay at kapat yapintang atinaking edad. In doktor mismo, assuring safety ng manong mag-undergo yung operation. So we have to decide. And the only alternative is, medication is radiation. Subukan niya kanong radiation. So, cut the long story short, may radiation tamong 25 sessions. After 25 sessions, may ultrasound pa si Bayo. Bala mo dikutiya nga na, ilalakitang sinabi ng Doc Gadi, inganak, Andre, ang anong mga yan. May yakit kitang ultrasound, may tabas siyang bagya, itang kayang, you call it, bukol, o itang kayang, itang cancer na king matris. Uning, lubusang mila ko. Bala, parang father, damo lang yan ginraskat mo lang na you don't get the root of the cancer. So, sige, kailangan nating brachytherapy. There's another therapy, brachytherapy. Atin lang palubkin puwerta ng babae. Kibat ka rin yung mag-emit radiation. 4 sessions la po ito. Medyo invasive ito. After 4 sessions of brachytherapy, ultrasound pa si Bayo. May yakit, it works, pero talagang ala ko in cancer. The only solution is really operation. Meaning, pati tang peka uyat. Nitang mismong, you have to remove everything. Po. Makanyan, maging kwento na po ni kanakong pengaring babae. Po. At ang timurin po, karuang kapatid, makanya muna po pangaras po kay sakit ning kaya katamong balen. O problema king kaya katamong balen. Ing pangayulo na sakit ning balen, manibat yaking
pangayulo na puso ning balang memalen. Balang memalen. Karinya po kanu magumpisa ing pangayulo nung nanumang sakit ning balen. Magumpisaya king pangayulo ning balang memalen. Ne po. Kanya king kakatamong balayan, makanya mo naman. Ne? Nung buritaya pong solusyonan ng problema, king balen, nanyang problema ito, kailangan magumpisa kitang peka, uyat, peka pun, at yapin ing puso ning balang memalen. Meron pa pong example, remember, tang panahon na EJK, extrajudicial killing, dakal mamamate, pauling tokhang, at itang bahay pagbabago kini, at marakal ka rin makaintindi king makanya na problema. The root cause is actually not the user. Ne? You have to jail and you have to address the pusher. Ang poratang big time syndicate. Aluwar mo rating malating isda nga hanapin. In other words, you have to go to the root cause of the problem. King kaya katama pong ebanghelyo, kapatid, babanggitan ng Jesus, ing kautusan. Nano yung kautusan, metong kareng apulong utos, makamate. Dapat o hindi nga pong Ginoo, at nga pong tiglong, Jesus nga na, ing iwasan mo, aluwa mo ing makamate, nune, imwa, ami susubong kareng tao, para makamate. Nga na mo waring sasabing Jesus, imwa ang mismong yamot, yang dapat mayigot, yang dapat maputot. Pangaras king biye, tamong moral at spiritual, makanyan mo naman po kapatid. Ing yamot ning kasalanan, ing yamot ning dewakan, yang dapat igutan, yang dapat pututan. Kutang tamo king sarili, nanuing pekayamot, ning dewakan, ami susubong ka na ako, banggawa kong miyayaluwang kasalanan. Karingaliwa, ing sobra po kanong lugod king pera, yang panibataning dewakan da. Uy, ting buri ng sabyan nitang meto nga kasebyan nga na po in English, money is the root of all evil. Money is the root of all evil. Pero ako po ting kung buring personal interpretation ganta. Kasi, ama kanyan, so ing pera, evil ya. Alin naman totally. Kasi kailangan tayo nga ng pera. O, halimbawa, kimpama pag-aral ka rin nga, kailangan ng pera. Although pa mangailangan tam, kailangan ng pera. Nga po, o nano pang kakatamong needs pa mangailangan. Kimparokya, lalo na ng deficit, kailangan tayo naman ng pera. Bakanta, ay address tayong problema nga ito. I don't think it's money per se. Let me qualify that. In my eyes, it's not the money per se that is the root cause of all evil. It's our attitude towards money. Nung makanano may gagamitan, ng pera mo, yung pibandyan mo. Halimbawa, nung din pera mo, ilang maging sanhi, bangkanita, may pakarok ka. Number 1, sugal. Kasi halimbawa, kung toro marakal ka pera, dakal ka isip bisyo. Ale, musugal. O dagdag na yung bisyo, babae, makanyan. Kasi ating kang pamilya kasi ating kang kwarta O kaya, manyali kang miyayaluwang bage, kaya bening drugs. So, not the money, let me say, that is the root cause of all evil, but how we make use of the money. Our attitude. Ngini, nung ita, ing peka, punot dulo, kailangan iting pututan tamo, itang attitude tamo ka rin. At yung itong versikulo king ebanghelyo, anong no itang katoliko, nung literal tayong pakintindihan ng ebanghelyo, niya po, ay, may kadakal kaya katamo, ala ng gamat. May kadakal kaya katamo, may yaklat nongan mata. Tahitang pamamasa, tandanan niya nung yung gamat mo, yung maging sangining kaya kang pamikasala, pututan me. Nunging mata mo, yung santining pamikasala mo, aklatan me. Oy, Diyos ko, siguro, kayong oras na ini, agyan ako, papaputot ko na yung gamat ko, ang popayin ka na akong mata. No. As Catholics, tama kanya ng pamantindiking ebanghelyo, literal, king banal ang kasulatan. Nanong po rin sabihin nung naning magdalaking kasalanan mo,
king gamat mo, o'y mata mo, ilarening kailangan pututan. Alimbawa, ing masaklo mata, at hindi ka, utandahan niyo ngayon, Kwaresma metong alako dapat tamo, uling kapanyawsan ng Kwaresma, yapin ng fasting, ali fast eating o feasting. Nung ing mata mo, may nakit kang chichirya o kaya, chichirya gadi nga sabi ko, o yako yan, ka na akong sakripisyo ngayon tamatutod na ka mo, kaya katuturan kong chichirya, sa pako po aking asbuk mo kanyan No yaman mo ko po, nung mata yung magdalaking kaya katamo kasalanan, burin sabyan, iting iwasan tamo. Nung ding gamat tamo, ilang magdalaking kaya katamong pamikasal, ing dapat da rin gamat tamo. Ilang iwasan tamo. Aluwa mismo yung gamat yung pupututan o ing mata yung aklatan nun, natang magdala kaya katamo. King kasalanan. Pwede lang naman din bitis. O rin bitis rin, no or lamamunta. Nung balo mo, dala na kayong kasalanan, munta ka kitang patdasin di. Tiktok, tiktok, Wow, may padalang ko mo, po, tagal ang balayo. Wow, mabini naman. Ingangeles niya ni. Meeting kaya po kasi, kimbikarit na po, mabini naman, tang patdasin di. Itang house dang walking street, Nung retaring weakness mo, karin nakadadala ng ay, kanya na namin kaya kang kahay, kaya kang bitis. Kanya na namin. Po, tagal ang pinutot niya. May papututan. Po, iwasan. Makanya muna po yung sabyaning apong Ginoo, king kaya katamong pamamasa. Imwa yung magdala. Po, king pamikasalan ng tao. Kamakamate, nga na makanya, bayo itang mismo nga ita, imwa yung magdala, king kasalanan. Pilano po retang abalitan tampong kwento, king mong traffic, Bawa itang gitgitan, makanya, kaya bigla, tinipa, road rage, itang anger management. At ipo may nga pelikula nga panalben ko, panalben niya po, lakos na nakita mo ating problema king anger, how to manage anger, how to calm ourselves. Kasi nung potang minyalita ta ng amano, anapin tang amano English, if words could kill, ding amano, pwede lang makamate. Aluwang tao. Ay, tandahan na niya yung sinabi ni nga pong Ginoo, ay, itamongan, kaya katama. Ay na, baling peka, karumal dumal, agawa tamong kasalanan, king metong akapatad, ang poking banal espiritu, yang pitang potang sabyanan, mekano yung meto mong kapatad, ala kang isip. Ay, isto kanung, sinabi may ita, nga miyugse ka king apining impyerno. Kasi sinabi yung, ala kang isip, ang timing papaten, yung meto nga tao, ala na nga gawa, makanyan, bursabihan, ala na yung upayang banal espiritu, bangkanta mga inigobray kin tao nga ita, anya, oy ta kanong iwasan tamo, meaning judging other people. Balang papaten mo niya naman pangatao. Ali, body, ali, literal, pero papaten mo buong pangatao. Nya, karakapatad, oy ta, ing malino sa sambitlan ning apong Ginoo, kaya katamo, king aldongiti. Nung kareti ka mamuhunan, rening aman naman tamong 7 capital sins, ay magtubo kang kasalanan at dewakan. Ilaw mo po kanuwari, deti ring panibatan at pagyamutan daring mayayaliwat pang kasalanan. Po, nalarening 7 capital sins, last na mo po. Number 1, kayabangan, pride. Second capital sin, masaklomata. In English, avarice. 3, inggit, envy. 4, capital sin, mua, anger. 5, katakawan, kimpamangan. You call that gluttony. Aray ko, tabi-tabi po. Ako, katakawan, kimpamangan. 6, pamangaybugan, last. 7, katamaran, sloth. Karening 7 capital sins, nung kareti tamo ka mamuhunan, magtubo tamong kasalanan at dewakan. Nga karuang kapatid, ngayon panahon na po ning Kwaresma, pag nakakakatamo, ing yamot ning kasalanan at dewakan, yang dapat tamong igutan, yang dapat tamong pututan. Ulitan ke, ing yamot ning kasalanan at dewakan, yang dapat tamong igutan, yang dapat tamong pututan. Amen.
Talakad tamo po. Kapatid, manalangin tamo king Diyos para king pamakikasundo at uli na nite manatili ing lugod pilatanding tao. Nga tamo pong manalangin, Ginoo, ituro mo king makikasundo kareng hanggang tao. Ulitan tayo po. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo karinganggang tao. Para karing sablang iglesia at kapulungan Kristiyano, ituknang danasana ing karelang pamisagsagan at mikasundulang miyabe-abe king lugod ng Kristo. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo karinganggang tao. Para karing pamuntok king politika, kapilan man sana erano umpisan dinggera pauli ning sangkan apuro pampolitika. Nune magkapilit lang api kasunduro ring bansang migigera. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo karinganggang tao. Para karing misasakitan pauli ring kasalanan dingaliwa. Pakisan metong dasana ing karelang kasakitan king kasakitan ng Kristo. Amete para karing sablang palpikasala. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo karinganggang tao. Para kaya katangan, kapilan man sana eta maging ipokrita, nune mikasundo tamo karing kaparatang tao, bayuta simba. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo karinganggang tao. Tanggapan na sana ng Diyos, tingkaya katamo ang pong kapasalamatan at kadunan, ang timon yun ang king kayariyan ng maligay hanggang kapatid tamong mayawon na biye, ipanalangin tala po king Ginoo. Ginoo, ituro mo kayong makikasundo karinganggang tao. Ingini po makoy da kataymigan at duwan tamo yung sarili taang kapagnasan. Oy paming at syubanwa, apakit mi sana, ing lugod mi keka, kapamilataning pa maglugod mi ka rin kaparaming tao, potang makagawa keng kamalyan, ibiyan mo sana kaya kaming grasyang makapakipagkasundo king metong at metong king lugod ng Yesu-Kristong kekang anak at ginumi. Amen. Lukluk tamo po para kayong pamagsadya karing ayin.
Daing kayo kapatad ba nining kaya katamong daon matanggap yara pa ni Josig pang mayupayang tutu. Tanggapan sa ning Ginoo iting dawon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paning pakalulu king lugod mo tanggapan mo reting ayin, iyatad tasake kaming magligtas mong upaya, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma natiliya kaya kayo, At kekan timore, iyat na yoreng pusuyo, makayat na no king Ginoo. pasalamatan tayong ginua Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunipin karapat dapat at matuling pasalamatan da kamparati at numan karinoy pa, Diyos kinalanggat lubos mayupaya. Aduan mong pasyag mi ing kapasalamatan mi kaya ka, kapamilatanin pa magtimpi mi king sarili. Kailangan supilan mi, impalpikasalang ugali mi, at apatpat ing ketasan mi. Kailangan ing ipakit mi karing at syu king kagipitan, ing kayapan mo kaya kami. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karing banuo, darlit ming kaya kang ligaya. Layon makyabe, alang tuknang babiye kapurian kaya ka at ngami ngang sasabi itamongan. Banal ya ing Ginoo, Diyos amayupaya. Mitmuyo ing banwa at ing yato king kaya kang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapaladiyo ing daratang king lagyo ning Ginoo. Hosana king kakatas-katasan. Tunay kapin banal oy pa iking panibatan ng sablang kabanalan, ulita pagparalampuming pabanalan mo sa rating ayon king espiritu mo, ban para kaya kami malyar lang katawan at daya ni ginuming Yesu Kristo. Bayami daon ko usang loob kim pamaylasan at kamatayan, kinuwaning tinapit pe pasalamat siya kaya ka, pirasone at binyene ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at kananye, itiying kanakong katawan, amitawon para kaya kayo. Makangin mo naman kay bat na ningapunan kinuha na yung kalis. Pasibayang pepa salamat kaya ka. Bingin na yung kalis ka rin kayong disipulo nga na. Tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya. Ing daya ning bayo talananggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sablang tao. Panketa mi patawaran la rin kasalanan. Daptan niya iti bilang kapigaganakan kanaho. Ing misteryo ng kasalpantayanan. Cristo, nebe ka, Cristo, sinubli kang nebe, Cristo, tatang kang pasibayo, ing kawakasan, ning Inyang ini kaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyubli ng mebyan ng anak mo. Drown mi kaya kay tintinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Lay min pa salamatan kaya ka. Impe palarya mo kami matampang tala kadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakumbaba min pagamuha mo king kami ngan sanang may sulusulo. King katawan at dayang Kristo tipuna na kami ang tingmetong ning Espiritu Santo. Ganakan mi oy paing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Panmiganap yaking lugod. Kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, if Florentino kaya kaming Arsobispo ding sablang pari. Ginuganakan mula naman ding kapatad ming pepaynawan at maninayang subling mi at ding sablang meyango na bi. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kayangan, gawan mo kayang karapat dapat magkamit king biyelananga, pankayabe ng Mariing Birhenin dunin Diyos, San Jose kayang esposo, kaya bering apostol at ting sablang santo, at tinupad king malmong kaburian king kaya kabanin panawon, puriyan dakat paligayam, kapamilatan ng Yesu Kristo ang kaya kanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ibang mayupayang tutu, kagum ning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman king alananga.
Kapatid, kimitnong kapanaligan at lugod king ipa, manalangin tamo, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabus mo kami ginukis sa blang marok, malugod ng pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasopanin kaya kang pakalulu, parati king milabas king pikabus king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, kimpanyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Uling keko, ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligayo, manggaman king alananga. O ginuming Yesu Kristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunilaw mi kasalpantiyanin kaya kang panalakapulungan, pamayapan ng pong bilugan nagpangking kaburian mo, ika mabibi at magari, manggaman king alananga. Amen. Kapatading kapayapan ng Ginoo manatiliya sa kapilanman kaya kayo. At keko ang timurin. Ipakit kami kakametong tamang kayang kapayapan ng Kristo. Kapayapan kaya kongan po. Cordero ning Diyos, amilala ko, ing kasalanan ning yato. Makaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilala ko, ing kasalanan ning yato. Makaluluan mo kami. Cordero ning Diyos, amilala ko, ing kasalanan ning yato. Ibiemo ke kami, ibiemo ke kami, ing kapayapan. Kapatid ko, inyo ing kordero ning Diyos, inyo i Kristo, ing milalako king kasalanan ning yato, mapalad tamongan, itamong mayaos, king apunaning kordero.
Gino, eko matampang tanggap keka, dapat yag kasmiyaing amano mo, kumayap na ako. Talakad mo po. Kapatid, ing katawan ng Kristo, Amen. Karingat tsuking pibale-bale, abe-abe tayang pangadyan, ing dapat naning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, ingat tsu kaking kabanal-banala na sakramento, kaluguran da ka, migit king sablang bage. At pag nasangkong tanggapan da ka, dapat, pauli na ning penandit, era kaya tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin, at paikisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka, emo sana'y paintulot kapilan man, ing mikawani ko keka. Amen. Talakad mo po. manalangin tamo po. Oy paming malugod, ipagkalub na sana niting sakramento, ing pang timawami, karing pamibiyebiyeming palpikasala, at ipagdala na king bayong biye. Manana sana iting Eucharistia, tayra na kaming painturo, king kaligtasan. Itiadwan me, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ngayon po, wagkatanda kayong si Cloud para po king panalangin para king halalan. Manalangin tamo, bangking daratang pambansa, ang pong lokal halalan,
ing tunay ang magari, iya ing kaburianing Diyos, amamantabi karing sablang bansa. Abe-abe tamo pong ipanalangin, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamamilit, pamamatakot, karahasan, ampong terorismo, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamanloko, pamaglaram, ampong pamagbaluktot king katutuan, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagsuhol, kasakiman, ampong sabuatan, ban makapamirayit, Iligtas mo kami, Ginoo. king kailang malit, king pamaglinlang, ampong makitid, apan lalawe, Iligtas mo kami, Ginoo. king pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apa mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abe-abe tamo pong ipanalangin, Pakiramdaman mo kami, Ginoo. baling konsensyami, yainggawan tune tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing kaya panding kekaldan, ing mga babo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning dignidad ding tao, yaing palaging galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka, ampong mayna, ilaring migit, miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese, king kalikasan, aliya milako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong, yaing mamiedalan, king daklat, ning kapayapan, ampong katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ban ing banal at takot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Ngini po manalangin tamo, Itamongan. pastul ning kaladwami, ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika, iya ing pigkalubmo kaya kami, metong apanagkat, ban sumuyo karing sabla, ampong dagol king kabanalan. Ang tabayanan mo ing politika king bansami, at mo ing pamanantabi mo kaya kami. Manano na sanang ing pamanantabi mi king politika para karing botante, ampong kandidato, mamye parangal king mal alagyo mo, at makasawop, ban sumulong kami king kabanalan, manggaman king alananga. Amen. San Simon, Apostol, Ipanalangin mo kami. Patroning Nuestra Señora del Pilar de San Simon. Ipanalangin mo kami. Makuyad pong amano, lukluk ko po sagli, amanong kapasalamatan at paganaka. Mumunan dili kapasalamatan, karing kaya katamo pong in charge para king dalaning krus, kaniting biyernis, ng kakatampong kapatid king barangay San Isidro with their pastoral and the members of the religious mandated organizations sa lead king kakatamo pong pamamasa ang po rin aliwa pong representatives from barangay San Isidro. Salamat palakpan tala po. For today, we have a total of 120. Last week, we have 80. So, there's a trend niya po. Wow, parakal tanang parakal. March 18, next week, will be the turn of Barangay San Pedro. Ila pong manimuna niya po. But of course, ikayungan, ikanaganang parishioners makakumbira niya po. Like now, as I can see, dakasalamat ka rin kapatid tamating kung higit, pala pakantano po, rin barangay San Nicolas, oreta nimpeka, malawot barangay ning parokya tam. I don't know if we have Santa Cruz, lako yata ang higit. San Miguel, of course, ranking lipat ilog na po. San Miguel, thank you. I could see San Pedro, representatives, and then, of course, San Juan, Keti Pune. I could see San Jose people also, yang busy laking novena dangeni. Ating Santo Niño, And then, of course, ing host tamo yapin ing barangay San Juan po. So, dakasalamat po. As I've said, number rin sabihin, aluway kayong makatutok, kayo po pwedeng munta. Ali po, lead barangay lamang po, pero everybody, itamo nga po, makakumbira. Next, yapin schedule tamo for whole week. Uy, talagang seryoso la rin kaya katang execom. Mayari na po itang meeting minandin. Karenga miyayaliwang kaganapan king Holy Week. Talagang pagsadyan tane po. Uli ning pamagluwag.
king kaya katambong protocols from CBCP to the Archdiocesan Commission Liturgy. So we need to adapt king kaya katang parokya. Final na po, mika procession, but of course it's still limited. Pero ring karu po, ring santo po, ne po, pag-aralan niyang masales, itang Holy Wednesday, ang po itang Good Friday, meeting no po ring kamadera, then pong in charge, more than 30 la po, ne, kareng santo, ne po. And then the possibility of a visita iglesia, yes, the possibility, ne po, nga pangadiye po yung execom, sana po, kareng decision, ne po, makakayap la, ang pong maging makabaldugan ining kapag masusya ning Maleldo at Quaresma. Yung kaya katampong schedule, makapost na po, karing kaya katamo pong barrio chapels, ang po karing strategic locations ng kaya katampong Balenso. Ako na po metong-metungan, please check na po, March or April 10 niya po, magumpisa yung Maleldo, ang gayang April 17, itang Domingo ng Pama Nubling Mebye na po. Ting kapatid tamong taga San Jose, may gumpisa ng novena danapon, ang gaya pong March 18, kapiestan da po March 19, ne po, papakumbirada ko po, rin bisang mamasyal po ka rin, simba mo po, ne? Pero tila pong 3 doong March 16, 17, and March 18, 19 niya po itang karelang kapiestan. At timurin po, dakasalamat, kaya kayungan pong minta, may kisan metong kaniting misa, ang po itang stasyon ng Cruz nandin. Antimurin to all the religious mandated organizations, alang sawang susuyo karing kaya katang liturgical celebration dakal pong dakala salamat. So nung nanuan po yung developments karing kaya katang kapag masusyan, we'll keep you posted. Please visit our Nuestra Señor del Pilar Parish Official, pati rin letrato, ne po, all documentations, ne po, magumpisa, may gumpisa yung Quaresma at tilungan po ka rin. Nuestra Señora del Pilar Parish Official, ne po. Pasibayo, dakasalamat kaya kayo nga po. Talakad tapo ngeni, tanggapan tayo in bendisyon, ang po yung pamupos. Inginu mantabeya kaya kayo. At kekan timurin. Tukuyo po rin puntok at maniga po kayong bendisyon ni nga pong Ginoo. At bendisyonan na kayo ng Diyos, may paintutukan bering kaya kong pamilya, kilagyo ng ipampang anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Umen na kayo king kapayapan at lugod ng Kristo. Salamat, King Diyos. Pasibayo may pabengi kaya kayo po, and God bless. See you next week po.